Chinlung Today thuthang rak ngaitu nan zatein cibai. Tuini May ni 13 zing lamah thuthang thannak kan nei sal ding ih kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. 2024 May ni 13 zing lam ih kan run than dingmi thuthang pawl cu Kali peng saklam thla khat lenglo kah awknak a sosang zo ih ralhrang in khuasung inn tam zet an urkang. May ni 12 ih kah awknak ah ralhrang minung 22 an nunnak a liam ih mipi kilhimtu lam nunnak hliam an um lo. Depayin ah ralhrang in vanzam in ralthuam an thlak ih tualsungmi paruk an nunnak liam in hriamhma ngah tam zet an um. Tamu peng Myuhtit khuapi cu mipi ralkap ṭangrual in an la thei zo timi pawl an si ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in rak bawm cio dingah kan lo sawm. Kan thuthang ah kan lut ding. Kali peng saklam thla khat lenglo kah awknak a sosang zo ih ralhrang in khuasung inn tam zet an urkang. Sagaing ramṭhen Kali peng saklam ah kan dung April ni 5 ihsin ralhrang le mipi karlak kah awknak a suak ih tuini tiang thla khat lenglo kah awknak a sosan zo thu thei a si. 2024 May ni 11 sun ah Pyirota tlawng inn ih umhmun khuar ralhrang pawl le mipi kilhimtu karlak ah kah awknak a sosan thu thei a si. April ni 30 ah ralhrang minung 100 hrawng cu Pyirota khuasung ah umhmun an khuar ih May ni 9 tiangah khuasung inn 200 lenglo an urkang tiin tualsungmi pawl cun an sim. Drone thawn an zoh ih inn kang zat theihfel a si hrih lo. Inn 200 ihsin inn 300 karlak a kangral ding a zum um tiin tualsungmi pakhat cun a sim. Ralhrang pawl cu Pyirota khuasung ah umhmun an khuar ih a kiangkap um khua dangdang ah ralthuam tum le drone thawn bom thlaknak an neih thu thei a si. Kan dung naite May ni 9 khalah ralhrang pawl kapmi ralthuam tum cu Zonuam khuasung ah tla in tualsungmi mi pakhat a nunnak a liam thu thei a si. Kali peng saklam ih kah awknak suakmi a sosang vivo ih ralhrang lam in a pehpar lomi hmun khalah drone in bom an thlak. Lepanchawng khua kiangkap khalah ralhrang minung 200 hrawng an ra ih khuasung inn urkangnak an nei tiin raltlan pakhat cun RFA thuthang ah a sim. Sagaing ramṭhen Kali peng Angṭeng khuasung ah Kabani Lilawn kiang ih umhmun khuar ralhrang pawl in May ni 10 sun nazi 1 kiangkap ah ralthuam tum an kap suak ih tualsungmi pahnih an nunnak liam in minung pakhat in hriamhma a ngah thu thei a si. Tuvekin Kali peng hmun dangdang ih kah awknak suakmi ruangah Kali Tamu lamzin mawṭaw man ting 3 tiang a thleng. Sagaing ramṭhen Tamu le Kali pehtlaih awknak lamzin mawṭaw to man minung pakhat ah ting 3 tiang a thleng tiin tualsungmi pawl cun an sim. Tamu ihsin Kali khuapi lam feh ding cu a ol lo zet. Mawṭaw man a khun tuk ruangah feh ngam ding khal a si lo. Kali khuapi luhnak ah ralhrang in khualtlawng zohfelnak an nei ih lamzin a ṭhat lo ruangah ruah a sur len zin a si a tiin tualsungmi pakhat cun a sim. Kah awknak thawmvang ruangah Kali Tamu Asia lamzinpi feh a theih lo ih tlangpar lamzin ihsin hel a ṭul. Kali peng nitlaknak lam ih um Chin ramkulh lam ihsin kan feh ruangah lamzin a fate ih lamzin sukso a tam zet. Yazacu ihsin Kali khuapi tiang nazi 4 sung feh a ṭul tiin mawṭaw mawng pakhat cun a sim. Kali Tamu lamzin cu 2022 ihsin khualtlawng pakhat ah mawṭaw to man 30,000 a si ih 2023 June thla ihsin maltete in a khun vivo thu tualsung mipi pawl le mawṭaw mawng pawl hnenin thei a si. Cuih hleiah Tamu Khampat lamzin khar a si ruangah Tamu khuasung ah thilri man tam zet a kai bet thu thei a si. Sagaing ramṭhen Tamu Khampat lamzin Panta khuasung ah 2023 October thla ihsin ralhrang lam in lamzin an khar ruangah Tamu khuasung ah thilri man a kai tiin tualsungmi pawl cun an sim. Tamu Khampat lamzin ah Khampat lam ihsin thilri phur mawṭaw pawl Tamu khuasung ah an lut thei lo ih Tamu khuapi kiang Namueta ah ralhrang in lamzin an khar ruangah lamzin kan hel. Curuangah tuvekin thil man a kai ciamconak san a si tiin tualsungmi pakhat cun a sim. May ni 12 ih kah awknak ah ralhrang minung 22 an nunnak a liam ih mipi kilhimtu lam nunnak liam an um lo. 2024 May ni 12 ramsung huap kah awknak suakmi ah ralhrang minung 22 an nunnak a liam ih mipi kilhimtu lam nunnak liam an um lo thu thei a si. Sagaing ramṭhen Monywa peng May ni 12 sun ih kah awknak suakmi sungah thuneihnak latu ralhrang lam ihsin minung pariat an nunnak a liam. 2024 May ni 12 Sagaing ramṭhen Butalin peng ralhrang le mipi karlak kah awknak suakmi ah ralhrang lam minung pakhat a nunnak a liam thu thei a si. Sagaing ramṭhen Monywa Chawng U lamzin ih kah awknak suakmi khalah ralhrang lam ihsin nunnak liam minung pakhat a um. Magway ramṭhen Pakokku peng ih kah awknak suakmi ah ralhrang minung paruk an nunnak liam in Magway ramṭhen Myaing peng ih kah awknak suakmi khalah ralhrang pakhat a nunnak a liam thu thei a si. Karen ramkulh Cia Inn Saici ih kah awknak ah ralhrang panga an nunnak a liam ih Karen ramkulh Kawkare ah ralhrang minung panga mipi hnenah an pek awk thu thei a si. 2024 May ni 12, Myanmar ram sung huap kah awknak suakmi ah ralhrang minung 22 an nunnak a liam ih mipi kilhimtu lam nunnak liam an um lo. Ralhrang minung panga mipi ralkap hnenah an pe aw ih mipi kilhimtu lam hriamhma ngah an um lo thu thei a si. Depayin ah ralhrang in vanzam in ralthuam an thlak ih tualsungmi paruk an nunnak liam in hriamhma ngah tam zet an um. Sagaing ramṭhen Depayin peng thlanglam Maoci khuasung ah ralhrang in May ni 11 zanlam nazi 3 ah vanzam in ralthuam an thlak ih tualsungmi pahnih le mipi ralkap pali an nunnak liam in minung 20 lenglo in hriamhma an ngah thu tualsung mipi ralkap lam cun an sim. Paung 500 ritmi bom voi li an thlak hleiah meithal an hmet puak ih kum 8 mi nauhak pakhat telin tualsungmi minung 23 hriamhma an ngah. Hriamhma ngah lak ihsin minung pasarih cu an dinhmun a ṭhat lo thu thei a si. Kah awknak zianghman um loin ralhrang pawl an cangvaihmi a si, tiin min tarlan lo Maoci tualsungmi pakhat cun RFA thuthang ah a sim. Kan ralrin lo laifang ah an ra thleng ih ralthuam an hmet puak. Kah awknak dang zianghman a um lo ruangah kan ralring lo. Cuih hleiah vanzam thawn bom an thlak, tiin tualsungmi pakhat cun a sim. Hriamhma ngah lakah kum 8 mi nauhak pakhat le nunau hrekkhat an um ih a kiangkap sizung ah tuamhlawm rero an si thu thei a si. Bom an thlaknak kiangkap ah mipi lam in sizung an onmi a um ih mipi ralkap lutsuak an um ti an theih ruangah tu vekin ralhrang pawl an cangvaihmi a si, tiin tualsungmi pawl cun an sim. Thuhla sim thuptu dalan pawl ruangah tu vekin thil a ra cangmi a si, tiah mipi kilhimtu lam ṭuanvo neitu pakhat in RFA thuthang ah a sim. Inn 40 kiangkap umnak Maoci khua kiangkap ah kah awknak a um lo vekin ralhrang pawl khuasung lut ih umhmun khuarnak khal an nei lo, tiah a sim. Mipi kilhimtu lam khuasung ah an um ih cazirnak tlawng in biaknak lam inn pawl ah tu vekin an cangvaihnak theih ding a um, tiin Depayin peng mipi kilhimtu lam cun an sim. Thla li lenglo kah awknak ruangah Kawkare ih um veng pasarih ihsin inn 600 lenglo a kangral ih ralhrang in vanzam hmang ih ralthuam thlaknak, ralthuam tum kahsuaknak le drone nasa zet ih an hman ruangah tu vekin tualsung mipi pawl in harsatnak an tuarmi a si. Tamu peng Myotit khuapi cu mipi ralkap ṭangrual in an la thei. Tamu peng Myotit khuapi cu mipi ralkap ṭangrual in an kap ih khuapi an laksak. Palik 22 ralthuam thawn an pe aw, tiah Tamu peng number 1 Military Division ih tarlanmi in thei a si. May ni 7 zinglam nazi 5 in May ni 11 zinglam nazi 10 tiang Tamu peng Myotit khuapi ih ralhrang ahmat 228, SNA Brigade 891 Battalion 3, palik le Pyusawhti ṭangtlang minung 250 hrawng cu mipi ralkap ṭangrual pawl in an va kap ih khuapi an la thei, tiah thei a si. Kah awknak ah palik 21 in thantar var an tar ih meithal thawn mipi ralkap kut ah an pe aw. Ralhrang lam thi le hriamtuar zat theih fiang a si hrih lo. Ralthuam thawn pe awtu lakah palik bawi Caw Caw Nai, sakhan bawi sangtu Caw Caw Lun, sakhan bawi sangtu Myo Tan khal an tel. Meithal 29, 16 mm meithal 12, station jammer pathum, magazine 34 le cerek phunphun an laksak, tiah thei a si. Kah awknak ih tel pawl cu Tamu peng PDF Battalion 2, Athu Losha Battalion 9, Kuki National Army KNAB, National Liberation Army NLA ṭangtlang pawl an si. 2024 May ni 13 zinglam ih kan run than theimi thuthang pawl cu hi hmuah an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngaitu mipi nan zate parah kan lungawi. Kan channel in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in rak bawm dingah kan lo sawm bet a si. Nan zaten sun ṭha.